Miðjan teginn og þeir eru að komast yfir. Það er Rúnar Már sem er að skora hér fyrir IA. Rúnar Már Sigurjónsson. Sáttum við hann með skrúfunar hertar. Þetta er sendingin fyrir Adolf Daði. Hann er feldur. Það er verið að dæma vítaspyrnu. Þrjár mínútur eftir að leiknum og Adolf Daði Birgisson að vinna vítaspyrnu fyrir sína menn. Ekki fara að koma heimamönnum yfir. Emil Atlason að skora. Kemur þeim yfir þegar að mínúta er eftir af venjulegu leiktíma. Fastaboltinn í teginn skallaði burtu. Þessari flóka. Diego með skallan og Jenner og Daniel er að koma þeim yfir. Eftir tvær mínútur fara Hollendingurinn Jannero Daniels. Logi kemur inn háan hérna, frábært hlaup hjá Bjarna Guðjóni af miðjunni. Bjarni Guðjón aðleitt hefur nægan tíma. Bjarni Guðjón með sendingu og frábærlega klárað hjá Kristjáni Flóka Fimboa sinni. Þetta var að held. Framar aðeins hoggi þeirra hópen, hérna kemur Kjartan Kári með spinnuna. Kjartan Kári með fasta bolta þessir í netinu. Frábær spinna hjá Kjartani Kári. Framar hann Harald Reynar í fyrirgjastuð, Harald Reynar kemur með boltana fjær, þar er Guðmundur Magnússon, sendingin, Alex Freyr að jafna, Alex Freyr Elísson sem ég var að. Haldur Mikael að missa þessu, hérna eru að leika sér, hættulega leika, er þetta vítaspyrna eða hvað? Já, sýnist mér, sýnist að vera dæma víti, svo að hörku árekstur á milli, sýnist þetta vera Sigurður Bjartur. Og Brynja Gauti sem að eigast við hérna. Held ég mikið að búin að flauta þetta á Kjartan Kári á móti Stefáni. Kjartan Kári hver í spinnuna, þetta er örugt víti hjá hann, setur hann í vinstra hornið og Stefán kemur engum vörnum þarna við. Sendingurinn á fjarsvæði og það er Freyr Sigurðsson með skallan og Brynja Gauti vilja fá víti og er að fá víti. Já, Brynja Gauti að sækja vítaspinnuna á 90. mínútu fyrir Framara. Og sjáum að Helgi Mikael fæst hann getur eitthvað rosalega viss í sinni sög. Daði getur heldurbyttur orðið hetja F-áinga. Alex Freyr á móti Dava sem er í boltanum en þessi er í netinu og Framarar er búin að vera að jafna á ný. Andri Rapp. Kemur boltanum á Viktor Karl. Og henn er hann að snúa. Þá komið gaf sér þess skipti Atla Arnason og hér er Kristofur Ingi fer yfir á vinstri, hann vill hafa boltan þar, Viktor Karl og síðan leikur hérna inn í markið, blikarnir komnir yfir og það er Viktor Karl. Helum áhorfendur hins vegar hér full stúka, gaman að sjá þetta, flott sendingin inn á teig og mark, já, Heiður Gauti er að jafna mittin hérna, Ívar. Þá Davíð, hvað er að gera þér? Arthur Ari kominn inn í gegn, Arthur Ari og hann skorar! Þvílík mistök, Davíð Ingvason með glataða sendingu þarna til baka. Það var afleitt sending. Nei, Þorsteinn Aron með slaka sendingu þarna á hjarta varnarinnar. Kristófur Ingi mættur hér. Og síðan er skot og frábærlega gert. Það er ekkert á honum. Hér er Eiður Gauti, Anton Ari kominn langt út úr markinu, hvað er að gera? Eiður Gauti! Og er bjarga hann á línu! Það er Viktor Örn og hann annars búin að dúldra boltanum hann í slána og inn. Vel gert fyrir Viktori. En Anton Ari hann hikaði þarna og Eiður Gauti gerði þetta aldrei rétt. En hér á hér og leikar æsast Höskuldur með flotta sendingu, Aron Bjarnar kominn í gegn, Aron Bjarnar! Og það var á 30 mínúta kafla í fyrrihálfleik sem að Háká stýri þessu séri við og nú eru Blikar að gera það hér á 4 mínútum. Þetta fjastekkinn á Höskuldur Gunnlaugsson af öllum mönnum, hann er kannski ekki svo hæsti á vellunum. Davíð kominn hér upp að endamörkum, sendinguna fyrir 5-2, Aron Bjarnason
að skora hér annað. Kemur boltanum hérna á Bibni Brekka og hér Atli Þór kominn í gegn en nær hann að minnka muninn. Já, hann gerir það. Atli Þór Jónasson setur boltan hérna. Var að skora hér sjötta mark sitt. Mér er gaman að skora hér á Kópavogsvellinum. Beint á Patrik Pedersen, Patrik Pedersen fljótar á áttasikki meðan á Jónatan Inga. Jónatan Ingi setur í gírin hér, setur undan síðan á Lukas Loga. Nei, Albin segi ég, ég aftur á móti Lukas Logi, fær hann aftur frá Jónatan og hér kemur síðan skotið, frábært mark á Valsmennu, þvílík spil hér. Ári Sigurður, tekur boltan eitthvað með sér upp, kemur síðan með sendinguna, beint á Axel Óskar sem á ekki góða sendingu, beint á Skólund. Há kemur Jónatan, Jónatan kemur hérna inn í völlin, Jónatan skilur hann síðan skemmtir þetta fyrir Lukas. Lukas í skotið, hvað er að gera? Lukas Logi Heimisson fyrir hann. Benoni og hér kemur Aron. Aron með skoti, hann næri skora úr þröngri stöðu. Aron Sigurðsson. Tryggja þetta auka stig sem þeir hafa, það gæti. Gæti munið á það. Voru þeir markatölumeistarar? Já. Það eru hér rekast þeir káringar saman. Patrik Pedersen og kominlega þeir. Patrik Pedersen skorar. Valsmenn refsa hér grimmilega. Patrik Pedersen. Sýndist uppbóta tíminn, já, 5 mínútur. Er Orri. Orri setur hann hér í gegna og Tryggvar Hafn Haraldsson. Tryggvi kominn í dauðafæri, Tryggvi 4-1. Valsmenn ganga lagið. Orri. Þetta sendingu hérna á Aron Elís. Aron Elís inn á teginn en Ásgeir nær ekki að koma boltanum nægilega langt frá. En Matías, sjáu þetta. Matías Prest, já, dóla þarna. Það með fyrirgjöfuna og Nikolaj Hansen er að koma Víkingum í 2-0 hér. Hér Tarik Ibrahimagic. Kemur boltanum hérna á Valdimar Þór. Byrjaði kannski tildurlega rólega. Veru sína hjá Víkingum er búin að vera reynt frábær. Og hjá við þetta mark hjá Daniel Dejan Djuric. Sá lindan hérna út við stöngina. Það taka fyrsta sætið og hér Aron Elís með sendinguna á Ara Sigur Pálsson og hann skilar þessu af öryggi í Marturalur hér á Valdimar Þór og Valdimar Þór með sendinguna hérna á Helga flaggið niðri og hér fymta markið hjá Víkingum. Þetta svo auðvelt hjá þeim. Gísla Gottskálk. Gísli Gottskálk með frábæra sendingu. Hér Helgi sloppin í gegn. Helgi og hér kemur sjötta markið. Helgi Guðjónsson, hann klikkar ekkert.